True. What God? Happy birthday. Thank you. Picture. Ba't hinabisag nung gikan pa na San Fernando, gikan pa na sa syudad. Napa oh. Sorry. Open. Ano ba nung green? Ano po red? Orange. Hala. Okay lang. Walay orange. Ay, walay orange, walay red. Wala ko sa no. Bakit? Yosi. Ha? Yosi. Isa na. Suit. Sorry, suit. Sorry, sorry. Classy. Mix man daw. Sarap lagi ako classy. Pero okay lang. Pinay or red. Napa? Uy. Legit. Oh, yan na lang. Legit. Igabot na lang. Ako yung daan.